Bhikkhusaṅghassa tānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemi. Dutiyampi 600,000 phrāng le, tatiyampi 300,000 phrāng le, mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya amhākaṃ hitāya sukhāya maṅgalanatthāya saṅghamokkhadāya imaṃ bhikkhaṃ saha aṭṭha saparivāraṃ cīvaraṃ yācanaṃ sasūpabyañjanaṃ navakammaṃ tiyākammaṃ dātabbaṃ vatthūnañca āyasmatānaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ. Te bhikkhusaṅghassa tānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemi. Idaṃ me aṭṭha parikkhāraṃ dānena ānubhāvena anāgate ehi bhikkhu paṭilābhāya paccayo saṃvattantu homi. Dutiyampi tatiyampi 300,000 phrāng le, imaṃ aṭṭha parivāraṃ dānena ānubhāvena anāgate ehi bhikkhu paṭilābhāya paccayo saṃvattantu homi.